О том, что Пирӗн хваттер алӑк умӗнчен мар, подъездран та мар, картишӗнчен пуҫланать теҫҫӗ Шупашкарти чи тирпейлӗ ҫурт конкурса хутшӑнакансем. Районсен шайӗнче ирттернӗ тупӑшура ҫӗнтернисем финала тухнӑ та халӗ вӗсене хула комиссийӗ хаклама пуҫланӑ. Вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Ҫак стенасем ҫинче тӗнче карттине кӑна мар, акӑш-макӑш ӳкерчӗксене те, хыпарсен стендне те, чи пӗчӗккисем валли хатӗрленӗ азбукӑна та курма пулать. Ҫурт канашӗн председателӗ Капиталина Николаева ӑна хӑех ӳкернӗ. Кунта пурӑнакансене хисеплесе тата пултарулӑх ӗҫӗнче ӑста пулнӑран. Кунта подъездри илемшӗн те, тасалӑхшӑн тӑрӑшнӑ пекех хыпса ҫунаҫҫӗ. Ҫурта тӗпрен юсанӑ вӑхӑтра ӑшӑ паракан узела ҫӗнетнӗ, терморегуляторсем, энерги перекетлекен датчиклӑ лампочкӑсем вырнаҫтарнӑ. Подъездри ҫӗнӗ алӑксем хыҫҫӑн часах ҫӗнӗ пластик чӳречесем акӑ лартас кӑмӑллӑ. Ленин проспектӗнчи ҫак ҫурт Шупашкарти чи тирпейлисен йышне кӗрсе ним мар конкурс ҫӗнтерӳҫи пулса тӑма пултарать. Кӑҫал конкурса хутшӑнакансене виҫӗ номинаципе хаклаҫҫӗ. Туса лартнӑранпа 5 ҫул иртмен ҫурт, улттӑран тытӑнса 15 ҫулччен тата вунулттӑран иртни. Ҫӗнтерӳҫӗ ҫуртсем ҫине часах чи тирпейлӗ ҫурт табличка ҫакса хурӗҫ. Конкурса пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗнче халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекенсемпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен кунӗнче пӗтӗмлетеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Антон Вовк, Республика.